Yes, comrades. Good morning. Amalawa zanga nonse kumene muli. Mwazuka bwanji enanso muli bwanji. Comrades, Malawians, we chose a leader. Tinasankha msogoleri, Professor Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP. The oldest of the oldest candidates by 16 September 2025. Malawi yense anali odabwa komanso anali osangalala kuti tachosapo MCP mboma taichosapo koma tabweresanso adade kutenga usogoleri wa dziko lino after atalepsa kuyendetsa bwino boma pakati pa zaka za 2014 ndi 2020. Comrades, Malawians, ndabwera pano lero ndiyankhulepo. My concern is nothing. Boma la DPP zina zikuoneka zikuyenda, mafuta akupezeka, ma blackout, inde zina zomwe zibatisowa zocheperapo nthawi ya MCP panopa zikukhanga zikupezeka. Mafuta akupezeka, sugar akupezeka, ngakhale mitengo yakwera, koma things are okay. But what worries me most is the absence of the leader. Kusowa kwa Peter Mutharika kumene ali ku private trip kwawoko. That's my concern. Because we know anasankha anthu anzeru omwe akuyendetsa boma iwo kulibe. Komanso mene timasankha timaziwa kuti adadi sakhala mu office. But my worry is, where is the president? Mbesha ndikhoza. Adadi ali kuti. We are not getting any information. Tangochoka kuzisankho and we are less than 200 days. We don't see the president. Of course, akhoza kupita ku private trip. Komabe as a country we must know. Masiku adusapo ambiri. We're not hearing anything from the president, which is quite worrisome. It's quite anxious. Zomwe zamba kuti khumudwisa. Where is the president? We are not doing politics here. Sindale ai. Koma tikunena za msogoleri wathu adade ali kuti. Kumene aliko ali bwanji. Because anawo kunoko inde tikudya tikukhuta tikuona zizikuyenda. Koma iwowo kuwaona nkhope yawo pafupi tikufuna tiveko za adade. Ngati ali kutali tifuna tiveko. Nafe ndife anthu. Ukalamba timauziwa. Matenda timaziwa. Koma tiziwe ngati ziko. So that we can put him in prayers wherever he is. Tisapemphera msogoleri athu. I'm not saying politics here. But this is the real truth. Pali zinthu zina zomwe zikuyenda. Kopanda adadi. Sizikumakhala bwino ayi. Inde tikusangalala. Koma we need the leader we gave votes. 3 million plus votes. Tinapasa adadi. Ngati Amalawi. Anthu fe tifuna adadi tiziwe kumene ali. Kali kuchipatala, it's okay. Kali ku holiday, it's okay. But he cannot go to holiday. It's too early. Because office ya president, he might call live each and every time. There's no absenteeism in the office of the president. Who is making decisions now? Aupanga madecision aziko ni ndani. We know I've got the vice president or 2 vice presidents. Kwamba vice president, I'm a candidate delegated powers. How is the president delegating his messages to the vice president? Pali zinthu zina zomwe tikuona akupanga vice president, Dr. Jenasa. Koma ntchito yake siyomwe Amalawi ambiri tikuyembekeza. Iyo gawa chimanga chani izizayi. But we want to know who exactly is making critical decisions. Kunoko ku Malawi. For 5 years apapa. Who's making critical decisions as of now? Ngati president sali bwino, it's okay. Tiuzeni. Tosa Malawi ndife anthu okondana. Nzathu akamadwala kapena akamangidwa. Timapita ku prison ukamuona akamangidwa. Timapita ku chipatala ukamuona. Kapena timamuyika mapemphero. Where is our president Adad? That is number 1. Number 2, I've seen this, my minister, amene asankhidwa ndi boma la DPP panopa, akumayenda ma district. Kind ma familiarization tour akumayenda.
Komanso, the message they're spreading or they're ushering or they're disseminating are the messages of the 5 billion kwacha per constituency. 5 billion kwacha imene akuichula kwambiri ma minister. I attended one of the meetings ya Ben Pili ya minister Ben Pili wa government kuno ku Nzimba last week. I attended the meeting kunoko ku Nzimba kuboma, and I was very keen kuti ndimve bwinobwino kuti 5 billion kwacha iyi iyenda bwanji komanso maboma aikozekera bwanji as a councils or as municipal or town councils or city councils. Kodi 5 billion kwacha imene iyi aikozekera bwanji. Comrades, Malawians, it's very interesting and it's very funny. 5 billion kwacha iyi uchulidwa iyi anthu ambiri sana aikozekera. My area development committees, my village development committees, even as that who ogwira ntchito ma council boma, they're not ready for this money. Drama hii ya 5 billion hii ya DPP ya kama yankula, they must give us details. Komanso anene cheni chomwe 5 billion kwacha hii yingaendere bwino. Security measures. Koma chachikulu chimene ndaona, my district councils, they don't have the capacity to facilitate this money 5 billion kwacha. Drama imene hii ya uje na ukamba DPP. There is more need of capacity building before this money goes to the people. Anzata awawa ma ministers kapena aboma DPP awawa asathamangire ndrama imene iyi kuti ibwere kwa anthu yabe kugwira ntchito. They must look at capacity building kuyambira mafumu mpaka akuluakulu ndithu aboma aina kuziwa what exactly or how exactly this money is going to be utilized. Otherwise 5 billion kwacha chingokanga the campaign too by DPP kuti ilowe mboma. The 5 billion kwacha imene kunenedwa anthu sana konzekere, even council officials they're not ready. Kuno kunzimba nkhani ama area development committees mpaka leroli sana pangidwe ma village development committees, ma area development committees kulibe, and yet mafumu matie athu kuno kunzimba they know nothing about how to go about with this 5 billion kwacha constituency development fund. So Malawi, let's not take this big money for granted. Let's not politicize this money. Yes, CDF ya 5 billion kwacha ya DPP. There's more things to do than what we're saying. And ambili maboma ambili sana konzeke to make use of this money ya 5 billion kwacha. Palibe. Even a minister local government a Ben Pili sakuziwa chomwe akuauza anthu and is not certified. Komanso even a minister atu a Ben Pili alibe afunanso nawonso akhale pansi mozama as a minister asamapange ma time frame oti kumansipangira nthawi kuti nthawi yakuti tiyamba kugawa ndalama ayi. It needs more time ku Capitol Hill akhale pansi kuiona iyi 5 billion kwacha CDF. Apo B, CDF it will not benefit anyone. Sipindulira anthu ena ndalama, sitipindulira 5 billion kwacha iyi. Our local government don't rush forcing the councils to come up with a program or to come up with action plans before local government ku Ministry of Capital Hill asada kozeka. Inemendi kona papa drama ya CDF iyi 5 billion kwacha CDF money. Malawians are not ready to work with this money. Sana kozekere. There's more need of capacity building. And I don't think Minister Ben Pili can push this the way he thinks as a politician. Never. It will never work. That is number 2. Number 3. Here in Mzimba, watu kunzimba kunoko. Mzimba is one of the biggest districts in Malawi, with so many traditional authorities, with so many senior chiefs. Machiboma chatu cha Mzimba chachikulu kwambiri. And as a government, drama hii ya CDF hii isanambe kugwira ntchito kuno ku Mzimba. Boma la DPP must divide the district of Mzimba.
chiboma chakula kwambiri. With the 5 billion kwacha hii silipindula kuno kuzimba, being the largest district. Choyambirira kweni kuzimba chome boma na TPP ngalithandize division of Mzimba. Aja choka aja MCP aja tinagwirizana nawo amalaya metu kukhala kuzimba. Kuti Mzimba tigawe pawiri patatu or panayi. Mzimba needs about 4 districts. She therefore to kwendesa bwino. Koma as it is now standing, the 5 billion kwacha kuzimba it will not work. The district is too big. Zitukukozina without capacity kuzimba kuno sizienda chiboma chachikulu kwambiri chichi. I attended the meeting ya Minister Ben Piri. I discovered a lot of shortfalls from Minister of Local Government, from the councils, from the chiefs, mpaka kumafika kuma area development committees, nima village development committees. Dimene zimbani wankuru, si defu imene hii, si gwira nchito hai. Unless Mzimba mgawe patatu kapena panayi. Failing which, Mzimba si ukhala chitukuko. Chitukuko chingo khala basi, chiboma chachikulu. Chitukuko chingo khala basi, vayete inkosi. Basi. So our local government, Minister of Local Government, the President, ngakhala President ali kutali. Aonepo mpangani ya Mzimba. Amgawe patatu kapena panayi. When Mzimba is going to be divided, it's not dividing the people's minds. Kapena kugawa Mzimba, si kapena kugawa Angoni, ai, tukufuna chitukuko. Kwa chitukuko chende bwino, we need to have 4 small districts ku Mzimba. Not imechilichi Mzimba boma choncho, ai, palibe chomwe chingachitika. That is number 3. Number 4. Number 4 is arrest. Kumangidwa azathu achipani cha MCP. That's very right. IMCP ngata kumangidwa Malawi tisamvere Chisoni. Awawa akulu achipani cha MCP ngati panopa kumangidwa. No one should feel sorry for them. These people didn't listen to us. Sana tivere ai. IMCP ali mboma. Akabwirawa, amumbawa, achimwendo banda, ndena ambiri. They didn't take us seriously. Meti mazuzula. Timazuzula pa zindu zeni kuti tikonze Malawi as one people. Koma MCP took a different direction. Anatirakwira kwambiri ya MCP. And my position remains the same. Chakwera also must be arrested. One of the ministers, akanamba manga Chakwera, but ministers azisatira Chakwera. Because ndalama zao nongeka pansi pa ulamuliro wa Chakwera ndi chipani cha MCP. The drama zomwe Malawians will never recover it. Zinapita basi. So these people must be arrested. Ndadwankhanza kwambiri anthu MCP. Even amene timagwira ntchito tinatsankhidwa kuti kagwire ntchito a president athu awa Chakwera ku State House. He appointed us to work at state houses, to work in various institutions, just to torture us. Kungotipanga torture, kapena to silence us. Kuti samazuzule. Kutipasa ntchito, kuti samazuzule zizi abwana. So when MCP members are getting arrested, they must be arrested. Number 5. Imfa ya Maremu Chilima. Yena kuti ifufuzidwe. And it should never be politicized. Chosani politics. Pakufufuza. Imfa ya Maremu Chilima. Tike chilungamo. Kodi ndege mene Chilima ina mupaicha. Zinaenda bwachi. Tiambile kudegeko. Koyendesera ndegeko. Mpaka muntu mene anakafera kushikagawa. Ndi anthu ena aja 8. May they so keep in rest in peace. Maliro anthu ajanafa kunthungwa kuchikangawa forest. Boma lifufuze without politics. Comrades, good morning.